Nipa rebu nel daibu juka juka chitan pa area redo, jo Boraipani waterfall, chi Budhabalanga nodi riya, chi gada riya chitan bhago pa bu nel redo bu sabin nilka juka jukan huring huring no gada ko atege neko do mise kente juka Budhabalanga gada do bai kene, jahaki Mayurbhanj riya marang gada riya porichoy mena Budhabalanga nodi mente. Hello, hi, johar ge sabin sanam haga misi ko, ondo ondo naya vlog re sabin ko ge esu esu ela daram lote sagun seta riya sagun johar. Nimite mena alinga abu Bodrampur, jahaki Similipal bhitar riya hatu tene. Gota muli jodi bu nele abu, pure sabin muli buru ge mena. Do aling ling huju kena ling nipa riya gada nelte. Do gada bu nel daibu. Juka lekan gada mendo. Nena abuaga tana Budhabalanga riya aya chitan pa riya nena do, chitan pa tiya. Do ninta te Boraipani ta yene ninta te 12 chi 14 kilometer leka hobawa. Do nena do abuaga tana aya chitan bhago pa jodi bu nele abu, do gada riya view do abuaga tana nelka nelo tana bu nel daibu. Do nena riya latar pa do abuaga tana abu man ko nel ichi ked bugiyañ. Boraipani waterfall, jahaki nipa redo ko meneya ko ina do binta da. Binta da ko meneya ko. Do nipa riya gada nel teling huju kena ling, nena riya ogro bhago men kere chalawa, nena riya chitan bhago pa nel teling huju kena ling, nipa re mene iye dada. Do sen sen teling honor tana ling. Do mousum ma pe nel dai pe rimil rimil no tana, do jetiyo jete no tana, juka gorom no ge dao tana. Do gota muli buru, buru disum nipa riya network do esu tangan giya. Do tising do abuaga tana second day, nipa rege le basa kana le mentiya, do basa kana le, natele senale abu Joranda waterfall, jahaki china aya waterfall riya uchota tayu tana 493 foot. Ando nina, ando jaki prakritiko china drusyo bu men daiye bu, ando bu nel liya bu. Esu re asa ge adawa, ando nipa re bu nel dai bu juka juka chitan pa area re do, jo Boraipani waterfall, chi Budhabalanga nodi riya, chi gada riya chitan bhago pa bu nele re do bu sabin ninka juka jukan hudiñ hudiñ no gada ko atege na ko do mise kente juka Budhabalanga gada do bai kena, jahaki Mayurbhanj riya marang gada riya porichoy mena Budhabalanga nodi mente. Do nia do hoba tana Budhabalanga ate huju kena, Budhabalanga mena ale na jo konde mena liya kona tore na hoba tana Balrampur. Do ninta te mena 25 chi aspas torang hobawa, saning giya. Do nipa riya hora ko do esu tangan giya, mane jo nimin marang marang pahado moji kore hora kana. Ando hula ma gadi chalaw kate muskil ge adar na nama disum. Do nama experience. Do juka boro boro ge adawa china chi nimin buru. Do bu nel daiten ge bu. Budhabalanga nodi riya chitan bhago pa nina do ba tana. Nel daiten ge bu. Ando enlo tenen Budhabalanga gada re hai ko bogite mena kowa nipa do. Sama jalom juka leka hadaw kerge hai ko bogite. Ando china ñ meniañ. Nipa do sabin siu paiti ko sabin ko paiti chalu kene. Nipa do ayar no kote gama ka hisab te juka siu paiti ko ko chaba uju sika tana ko. Ando nel dai bu Budhabalanga gada riya naja. Sanam haga misi ko bu nel daiten ge bu abu Mayurbhanj riya marang gada men kere chalawa, jahaki Budhabalanga gada. Do nen gada huju kene Budhabalanga na riya nen Similipal riya muched hatu ba tana Budhabalanga, endo enen Budhabalanga hatu te nen jo gada bohibon tana mentia, hadi huju untene. Ina hisab te nen gada riya nutum do ko nutume kade ko Buda Bolongo. Ando nel daiten geya bu, aya chitan pa reya view, chinen Buda Bolongo nimin marang gada reya aya chitan pa reya jodi bhago bu nela tan redo bu nimin huding hudinge. Ando juka jukan lor hon ko mise kente mendo nimin marang gada bai kene Buda Bolongo, jaha ki Mayurbhanj disum reya mendo marang gada nutum te nutume kene. Ando nilka mena aya chitan bhago do, ando bu nel ked geya bu, Buda Bolongo gada reya aya chitan pa bhago chilke mena. Ando nilka ge bu napama bu ondo ge nama nama vlog re. Ando enlo te abuan ko nel chibuin, tisinge ondo mendo next part re nel chibuin abu manko Joronda waterfall. Bu neliya bu ondo khub sara entertainment bu idiya bu. Jodi okoy ko bu sananga bu, ando huju kente nije bu nel dai bu, ando prakruti reya soundorjota bu upobhog dai bu. Ando niminange, ando tisinge vlog re niminange Buda Bolongo gada reya aya chitan bhago nel chibu lagen nen vlog ling bai led tai kena ling, bai kede ling. Ando nilka ge bu napama bu nama nama vlog re. Ando tisinge vlog nintar ge bu muchediya bu soben ko ge. Ona mise aling pete kirjibante jahar.